Hello, sopite ho. Tuni nikhon jong thusim khat ana ngai kit tau hite. Hiche thusim hi loicha kingailu tah thusim ahin, thusim tahbeh mong YouTube a ahung kilhadoh kal jong sot lou lai ahi. English a pat eiho pao a hung kiladoh ahije. Athusim chu ngai pan taute. Burkina Faso gam kiti khu gam vaicha tah khat ahin, hiche gam a president chu ahile, tu le tua vannoiya president minthang pen loiya kihe le agam ngailut jeh a president lhalo, salary la louva, alo a lampi ho ana sem President Captain Ibrahim Traore kitipa ahije. Ama hi amaho gam a army captain khat ahin, agam ngailut val jeh a, agam sung khantou machal ding deina jal a, agam sung chu army thaneina noiya akoi a, aman amopoh ahi. Nikhat lampia bodyguard ho toh ahung lhai nauvin, lampam a hin mi khat in von nen dehduh aki-ah in gari ana sem e. Chun president pa a guard ho mi ni jong car a pat in ahung doh lhon in, lampi chu abon in avechil lhon e. Chujouvin gari sempa koma chun sum ape chai lhon lou lai jeh chun ahung lhon in ahile, Thomas in jong amani chu vekhel khel louvin agari sem ban chu akisem thim behbeh in ahi. Chomkhat jouvin car a pat sepai von a kivon mi thupi tah khat ahung potdoh in, Thomas kom lang chu ahin nai phei in akou tan ahile, Thomas in jong anahsah pon, chomkhat thipbeh in aum e. Ibrahim in jong avel in Thomas tin awsang deuvin akou phah kit in ahile, Thomas in jong akhut chu avon a ahin kithih ngim in, ahung dingdoh in aga kiheijin ahile, aloipa Ibrahim chu amun, ama jong alungdong tah in, Ibrahim atin, lungdong tah in aven, nang nahi ham atin ahile, Ibrahim in jong alukhuh akilah doh in, a bodyguard hon ahin nailut masangin aloipa Thomas kom lang chu anailut in ajah a, golpa, katahsan thei mong mong poi tin aloipa kom chun aseiyin, kagol ngai pen kasopipa tin aloipa chu akoiyin, kitim jou louvin akap lha jeng e. Amani golcha umchan chu akom vela um mipi hon aveuvin avet nom thei lheh uve. President Ibrahim toh aloipa Thomas hi aneo lhon a, school khat a ana kaikhom lhon a, golcha kingailu tah hi lhon ahi. Nikhat le agamsung u sempha dinga jong ana kinopto lhon ahi. Ahinla Thomas chu insung hahsat jeh in lungdei bangin lekha jong ana sim jou tapon. Hijeh chun lampi pam a gari sem ho a chu a insung avah maimai ahitai. Chun Thomas in aloipa Ibrahim jah a, nangin vang ilungtup lhon namolso tai na, tin aloipa chu akipahpi lheh e. Chun Ibrahim in aloipa chu adonbut in ajah a, iti hitia hi kaumsah thei ding ham, atin ahile, Thomas in ahin donbut kit in, ahipoi, hinkhoa hi lampi chom che a kiche ji mong ahi nai, tin adonbut e. Chun Ibrahim in jong aloipa chu akoiyin, hungin che tahite, nathil jouse hin dalha jeng tan, atin ahile, aloipa chu anom pon ajah a, ahipoi, customer dang hon jong eingah nalai uve, tin adonbut e. Chun Ibrahim in jong, achutile nakoma katouva kanga ding ahi, atin, thinga kisem touna chunga chun atouvin, agolpa Thomas chu angah tai. Mipi tampin aveuvin, abangin lim akap un, abang chun video recording abol un, Ibrahim in jong kho asapoi. Hiche nikho chun President Ibrahim in hiche nia meeting le kin le dong jouse chu cancel abol gam tai. Ajeh chu aloi ngaitah Thomas toh kum sot tah jouva akimuto lhon apatna pen ahijeh chu ahi. Ama dinga hiche nikho chu nikho loupi ni le nikho mantam ni pen khat jong ahung hitai. Ibrahim in Thomas jah a asei kit in, nakikhel hih lai ji, atin ahile Thomas in ahin donbut in, nangin jong namihina napailha hih lai ji. President lentah khat hi a, khosung lampi pama gari sem ho koma po, lunglhaisel a natou jeng hi, na bodyguard hon iti navet diu ham, atin ahile Ibrahim in jong akhoh poi. Amahon jong kihet nauvin ti, thuneina hi kitahna tailouvin alolhing thei poi ti henauvin ti, kiti thucheng chu nangma tah in neina seipeh sa hilou ham, tin adonbut e. Chun Thomas in jong asei kit in, nahet nalai am, ineo lai lhona, tehse pu louva, khaithei igaguh lhona, lou neipan eihin del lhon chu, atin ahile Ibrahim in jong Thomas jah a, nang nalhai hat dan na, nakengkoh hilhah a, ahivanga nahin kilahdoh a kakom nahung lhun thotho. Hiche nikho a chu nikhat le hiche gam hi eini loichan ilamkai khom ding ahi tia neina seipeh hilou ham, tin Ibrahim jong ne siusiuvin aven ajah a, nakoma kasei hilou ham, itih chan hijongle nang kalhaso lou hel ding ahi. Ahin nangin jong nasopinu nakhohsah lou theilou khat chu ahi nai. Chubanga chu ken jong nang kithopi dinga kahin hol jing nahi je, tin aseipeh e. Chun Thomas in jong hoisel in agolpa chu aven, golpa, kahin kithang-atpi lheh jenge. Gam le nam a dia nathilbol ho hi kaven, kahin pahcha lheh jenge, atin ahile Ibrahim in adonbut kit in ajah a, iti kagol ngai pen khat, genthei tah a um nalaija ken kagamsung kasem patai, kati thei ding ham, tin adonbut e. Hitia kihoulim lhon laijin numei chapang kum 10 vel khat ahung lhaiyin Thomas jah a, hepa, kanon in hung kile vah in, an honna ding thing ti ding jong aum tapoi, ahung tin. Chun Ibrahim lang chu aven apa koma, hepa, ama hi i president pau hilou ham, atin ahile apan jong, henge boi, ama hi napa Ibrahim president pa ahi je, tin adonbut e. Chun Ibrahim in numei chapang nu chu, nao, hungin, tin aga kouvin ahile amanun jong ahin nailut in akoijin, Thomas jah a, nachanu hi amel jong ahoiyin, pha jong aphan, aosuh dan jong angei e, amin ipi ham, tin adong e. Thomas in Amina ahi atipeh e. Chun Ibrahim in, hichan nahung phah hi aphasel tai. Tua hi kei kakipat phat ahitai. Ipi ham, kakikhopina thei pen, kitepna vang neiponge. Ahinlah nachunga thilpha vang kabol nome, seiyin, atin ahile Thomas in, aphaset tai. Tua nabol dinga kadei pen chu ahile, gamsung hi hoisel a nasem phat a, chule chapang ho themjilna lampang jong kisuhsel a nasempeh ding kanome. Ajeh chu amaho jal a igamsung ahung khantou ding hi nangin tua alampi nasem pan ngai ahitai, tin adonbut e. Agolpa Thomas thusei chu Ibrahim lungsung atongkha lheh jenge. Chun Ibrahim in jong agolpa khut chu atuh in, nei kineppina banga nathusei jouse hi kahin tohmolso got tei ding ahi, tin akitem tan ahi. Hiche ni chun President Ibrahim in akin adong jouse abonin cancel abolin, nilhah in a office a meeting khohtah khat akouvin, a cabinet minister ho jah a, tunin mi khat in President kahi lona khat eiseipeh e. Hijeh a chu eiho jong tua kona athah beh a ikipat diu ahitai. Masanga inatoh nau sanga sangjoh a itoh pan diu angaitai. Ahung lhung ding nikho a igamsung u sempha thei ding ho tua pat eihon alampi isemtohpi diu apoimo e, tin aseiyin, ahin hiche nilhah chun agolpa Thomas min chu apha pohpon, hijongle athusei chun alungsung atongkha lheh jenge. Alangkhat a Thomas le achanu jong inlang akile lhon a chun gamsunga president khat toh hung kihoulim ahi jeh chun akho mipite chun ana jachom un ahi. Ahinlah Thomas in vang hicheho chu ima thupin jong agel deh poi. Ajing jingkah in Thomas jong anatohna mun langa ache kit tan ahile, gari tampi a mi hung kitol a anatohna lai mun tah a ahung kingah jeng chu alungdong lheh jeng in, gari a kona security ho hung doh jouvin President Ibrahim jong loupi tah in ahung potdoh in, nidang phat dang lai tobang louvin hiche nikho chun press media ho le a cabinet minister ho jong ahin kipuiyin, Thomas car semna laitah a chun gangchel in stage khat asem un, sound box ho jong afit un, akom avela um mipi jouse chu akikhom dingin akou tauve. Media tampin video live cover abol un ahile Thomas chu alungdong lheh e. Chun Ibrahim in jong aloipa jah a aseiyin, lungdong hih in, tunia hi nangma kahung pachat got nahi bouve, ven Thomas. Jan hin nakoma kahungin kalhi asuhdoh leuve, kicha hih in. Tunia hi nakoma thilpha bola hung joh kahi, atipeh e. Chujouvin mipi heng lama chun ahung doh lhonin microphone alan mipite jah a, Burkina Faso gam mipite, ngaiphauvin, tunia hi kaloipa kahung kimupi ahije. Ama hi kaloi maimai jong ahipoi. Kalekha sim laiya keiho class sunga lekha them penpa ahije. Maths a ka fail laiyin jong aman eina hilin, gilkel thua thi dinga ka um laiyin jong bu eina neh khompi jin, asopinu khankho ding gelkhohna jalin alungtup jong molso jou louvin aum lo tai. Chubanga eina ngailu a, eina gelkhoh pa chu na president u kahi jing laiyin jong tomngai tah in genthei tah a lampi laiya na atong jing nalaiye. Hichun mipi hung kikhom jouse chun Thomas lang chu ave soh keiyun ahi. Chun Ibrahim in aseiban ajom kit in, tunin aman kanatohna a eitilkhouvin kanatoh lona jeh jong eilamhil e, kakoma sum le pai jong athum pon, chule ahaosatna dingin jong ima athum khapoi. Hiche tah sang chun ama banga mipite a dinga na hatah a katohna dingin joh eitem joh e, sun le jana genthei tah a kitah tah le lungtheng sel a natong ho eigeldoh sah in ahi. Hitia ahoulim laiyin mipi tamtah in Thomas kipahpi nan akhut u abeng tauve. Ibrahim in jong athusei aban jom in Thomas lang angan ajah a, tunia kona hiche lampi dunga hi na natoh talou hel ding ahi. Na natohna mun hi government sponsor training center munpi khat a kisemdoh ding ahitai. Khangdong tampi car sem dan nahilna munpi khat joh hiding ahitai. Nangman jong chumuna neh le chah holna a naman thei ding ahi. A insa ding mi jong gontupsa ahi gam tan, chule athil alo ho jong abona kisukim soh gam ahitai. Chukit le nakithopi ding team members ho jong kigongtupsa ngen ahitai, atin ahile Thomas chu seiding helou bangin athip jenge. Ibrahim in aseiban ajomin, nachanu Amina jong scholarship lhingsel a kipe ding ahi. Hoilai institution hihen lang, university, college mun chom chom hijongle ama dinga scholarship lhingsel a kipe ding ahi. Chule na inkouva nachenna thei diu in jong government in ola hin kingaito nalai ding ahi, tin asei e. Hitia President Ibrahim in aseipeh phat chun Thomas jong thu sei theilou khop in aumin, alunga kidangsahna jeh in akipana thu jeng jong phongdoh theilouvin aum leuve. Alunga kajan mang khat tou ham tin ama le ama akigel leu jenge. Ajeh chu hitobang kipana thupha ama dinga ahung kiphondoh jeng chu kidang asah val ahi. Chule aloi ngaitah Ibrahim in hibang tah a gelkhoh jeng ding lam chu lunga jong ana gelphah lou hel jeng ahi. Hichun mipi tamtah in Thomas kipapi vetsahnan akhut abeng un, mi abang khat chu kipana mitlhi alongdoh leuvun ahi. Mipi tampin abembem in asam un, President pa damsot hen tin kilungtoh tah in asam uve. Cameraman ho jong lim lah ding akichu tho leuvun, journalist ho jong Thomas le President pu thudoh nei nomna jeh in khat le khat akineh chin to le jeng uve. Phat chomkhat jouvin stage chunga chun Thomas jong ahung dingdoh in microphone ahin kichoi in amit a kon mitlhi long pumin hiti hin thu ahin sei e, sei ding jong kahepoi, keiman kahina khel lama min phatna jong kadei dehpoi. Ahinlah apha bol ding vang hi katup thupi pen khat chu ahi jinge. Tunia hi kei bouseh kahi lou ding katahsan e. Igamsung uva hi mi tampi kei banga mipha, mi tomngai, lampi pama genthei tah a natong um tei ding ahije. Hiche ho jouse jong hi lungset tah in haimil hih uvin, atin. Aloipa lang chu aven, anem heuvin, sopi, nathilpha bolna chunga kakipah e. Koimong nahile, hoilama kon hung nahi ti eigeldoh sah e, tin ahi. Hitia koi nahile, hoiya hung nahi ti jong eigeldoh sah e ti lona jeh chu ahile, Ibrahim hi mi kineosah le mi khoto them, ahao le avai, datkhenna neilouva President khat ahi nunga jong kineosah tah a hinkho aman jing jeng jeh a chu amihina chu agolpa Thomas in aneova kon ana hetchilsa ahi jeh a, japi anga hitia chu asei ahi. Hiche nilhah chun amani thu chu Burkina Faso gam pumpia akithang soh jeng tai. TV station hoa jong President pa le ama video ho chu ahin lhadoh un. TV channel hoa chun loicha kingailutnan gamsung ahot ling leuve tin ahin suthang jeng tauve. Amani golcha thusim chu gam meikah bangin gangchel in gamsung pumpia ahung kithejal tan, ajapha chan chu alhisoh loi, akipahpi loi aumun, abang khat chun gamsunga kikhelna khat hung um dingin jong kinepna aneijun ahi. Alangkhat a Thomas anatohna muna kon gamla lou cha a chun in neocha khat aneijin, achanu Eminan apa chu TV a konin ahin ven. Anu jah a, "Henu, kapa khu ve temu, apasal lheh e," atin ahile, anun, "Henge nao," tin kipana mitlhi lungpumin achanu chu adonbut e. Hiche nikho mama chun Burkina Faso gama thilsoh umchan chu vannoiyin ahin hesoh gam tauve. Hiche jan chun President Ibrahim jong alekha simna room a aumin, Maini school uniform lim akilah lhonna chu aven ahile, khat le khat kingailu tah a aga kikoi khom lhon chu amun ahi. Chun aman jong hiche lim chu ajot in, "Kakipah e, Thomas. Tuni chana neihet jing nalai hi," tin ama le ama achang changin akihoulim e. Ni thum jouvin tohgon ho jong ahung kibol chai tan. Thomas Mechanic Training Center jong ahung machal lheh tan ahi. Khopi kimvel a um mipi ho chun Thomas chu agunchuna chunga ahung kipahpi thei lheh un, chibai ahung bol un, lim ho jong ahung kilahpi pan tauve. Jingkah khat Thomas in step chung atheh ngim pet in, car hoitah khat a pasal mi nin ahung kimupi lhon e. Mi khat pa chun appointment letter banga kisem letter khat chu ahin choi in Thomas jah a, "Mr. Thomas chu nahi hilou ham?" atin ahile, Thomas in jong amun thih choi pumin, "Henge kahi je, kahin kithopi thei ding ham?" tin adonbut in ahile, khat pan jong ajah a aseiyin, "Business bolkhompi dinga kahung tep lhon nahi je," tin achomlam tah in asei e. Thomas in jong office neo khat sunga chun apuilut in, aneo jopa chun envelope apeh masangin insung aning akah ho chu ave lelen ahi. Chun envelope chu apen olchan Thomas jah a, asunga hi 5 million CFA um ahi, atin Thomas in jong envelope chu lungthim nomlou pumin avesuh in khat teni koma, hiche hi ipi ba ham tin adong e. Chun mi khat pa chu ahung nuijin ajah a, President pa toh loicha phatah nahi lhon thu akijan, mi jousen jong ahesoh kei tauve. President pan natahsan ahi jong kaheuve. Akidei chu imadang jong ahi dehpoi, atin ahile Thomas jong amitha ahung saljap in, ipi nasei naham tin adong chen tan ahile, asangjopa chun ahin donbut in ajah a, abana nahung kimuto kit lhon tengle nadonsah ding thil khat kapeh got lhon nahi bouve. Kasei lhon hi nangai le 5 million namu a, tua sanga hi nahung hao joh ding ahitai, tin aseipeh e. Thomas in jong anuisat in, President pa, neithasah got lhon dan ham, tin adong in ahile, asangjopa chun, as, hilou chu o, tin window lang chu aga ve lele e. Chun aneojopa chun olchan ahin seiyin, poison ahipoi, thil phatah ahi bouve. Ahinlah chomkhat vang dammo tho nante, hijongle ima chu tidih ponte, atin ahile, Thomas in jong, chuti ahile, nini jou teng hung kit lhon in, avel in kihou pha kit naute, tin availhah tai. Chun aneojopan, henge aphai, tin chibai abol in, phatea itoh khom diu ahi. Keini jong nini jou teng hung kit lhon tange, nang jong phaten ana kigel in, tin availhah tan ahi. Amani apotdoh doh in Thomas in jong workshop kot chu akhah pai jengin, a in lam chu adel tho tai. In alhun lhun in kitchen a ajinu Esther an honna langa chun alhai lut in, haithe thun, thusei mo leuvin aumin, chomkhat jouvin, Esther, atin ahile, ajinu jong akinglap in athih khe choi jong alhahsah dih chet jenge. Ipi ti ham tin lungdong tah in aven ahile, Thomas in jong chair alan, dipcha pumpum in, ngaijin, tunin pasal mi ni kakoma ahung lhon in, hichea sum dimset kichun jong ahin choi tha lhon e. President pa don ding thil khat gape dingin eitem lhon in, hiche kagapeh le sum jong chu eipeh lhon dingin asei lhon e, atin ahile, ajinu jong ati kithing leuve. Vo Pakai, amanin bon eikithopi lhon louva, President pan ati laitah in Thomas in ala tan in, kahe hih e, hijeh a chu kei jong kanop lou ahi. Amani koma jong nini jou tengle hung kit lhon tan tia kahin sei jeng ahitai. Ajeh chu amanin jong eiginmo lhon louna ding le kei jong police ahiloule President pa amatah koma athu kagahetsah manna dia hitia chu kahin kivailhahpi jeng ahitai. Ahile nangin itibah ngaidan nanei em, atin ajinu chu adong tai. Chun ajinu Esther in jong adonbut in, hiti chu ahi mongle, tujan mama hin President pa koma chun gachen lang, thil umdan gahetsah jeng tan, tin asol e. Hiche nilhah chun Thomas in envelope chu achoiyin, chule paper neova hiche mi teni number kijih jong chu achoi tha e. Thil umdan ho chu agahetsah tan ahile, President pan jong emergency meeting khat gangchel in agong ngal e. Thomas jong President pa office a chun alut in ahile, Ibrahim jong kipah tah in adingdoh in, My brother, tu phat tah a ipi jong nahin polut hitam, tin chibai abol e. Thomas in jong table mun chu anai phei jin, na melma hon nang bolse din eisol uve, atin ahile, Ibrahim in jong Thomas atahsan jal in khoh asapon. Hichun Thomas in jong thil umdan chu aseipeh in, chule ama dinga tui adon ding ho le sum le pai amu ding dan thu ho chu aseipeh toh avetsah kop in ahile, Ibrahim in jong lunglut tah in athusei chu angai e. Thomas in jong President pa mai chu aven ajah a, Mister President, olmo hih beh in, nanga dinga kahinkho jong kapeh ngapchat ahi. Itih chan hijongle ken nang nabolse thei ponge. Hiche thu hi nahet ding kadei jeh a, kin chela kahung seipeh jeng nahi, tin atou tai. President pan jong phat sotpi donbut louva akoi nungin ahung dingdoh in, Thomas, tunin kahinkho nahuhdoh e, atin, a Chief Secretary pa chu gangchel in akouvin, kin chela hiche mi teni chu agamatdoh uva, thudohna ho jong aneina diuvin athupeh tan ahi. Chief Secretary pan jong President Ibrahim thusei dungjuiyin apetpet in, mi phalou teni matdohna din Special Force ho toh operation abol ngal tauve. Thomas in khat teni number apeh a kon chun a phone lhon chu track abol un ahile, khopi pam langa hotel khat a aum lhon chu ahin hedoh tauve. Amahon jong adel lut pai un, agaman un, custody a thudoh nei dingin ahin puilut tauve. President pan hiche mi teni custody a aum lhon thu ahet phat in, aloipa Thomas chu thudohna room a pang dingin akipui e. Chuin hiche mi teni chu ahin dong tan, ipi jeh a hitobang thil hi nabol jeng lhon ham, atin ahile, khat tenin jong adonbut lhon in, mipi athanei ding gamsunga akichu tauve. Keini jah a nang chu natha lhon le ama panmun khu nangnin nalo lhon ding, thaneina jouse jong nachan lhon ding, chule government thah jong nasem thei lhon ding ahi, eiti jeh uva hichan thil hi kahin ngaito khah lhon ahitai, atin adonbut lhon e. Hichun mi khat in aw sangtah in, amaho chu koi ham, tin ahin dongin ahile, amanin jong, mi atam uve, neipap kiloset ji ahi, naholdoh diu katahsan poi, chule hiche hi devil natohna ahi, ati lhonin ahile, Thomas in ahin donbut pai in, devil ngoh lhon hih in, nangni joh in ama chu nakilhen lhon ahibouve, tin ahin donbut e. Mi phalou teni chu kum 45 sung jail a tang dingin thutanna anei khum ngal tauve. Amani chungthu chu nilhah maman agamsung pumpi alosuh jeng tan ahi. Hiche nijan chun Ibrahim in Thomas chu akou kit in ajah a, nangin kei hi neimoh huhdoh ahipoi. Gamsung pumpi aphalouva kon nahuhdoh joh ahi. Ipi kipana jal a kahin bolpeh thei ding ham, tin adong e. Chuin Thomas jong anuijin, nanei nai loipha, atin ahile, Ibrahim in jong ahin koiyin, ahipoi Thomas, tuni a pat loipha sanga jong chungnung jo, kasopipa joh nahi ding ahitai, tin aseipeh e. Phat le ni ahung chal jeng bangin Thomas min phatna ho jong ahung kithang lheh tan, gamsung pumpi ahot lingleu tan ahi. News ho a jong mechanic mipa chun President pa ahuhdoh e, tin front page ho a ahung kisun. School teacher hon jong a school chapang ho hilnan aneijun, Burkina Faso miten jong loi le gol phadih tah nei kiti hi eija dinga kipana, kipaman ahi, tin asei uve. Achainan President Ibrahim in National Press Conference khat akouvin, Thomas le insung mite jong amasang langa atousah e. Chuni chun President pa chu ahung dingdoh in mipi jah a, Burkina Faso mite ngaijouvin, tuni khoa damsel a ka um thei hi kei jeh ahipon, eigeldoh jing mi khat jeh joh ahi. Kei keu eigeldoh hilouvin, eiho jouse jong eigeldoh cheh u ahije. Chule inatohna lampanga kitahtah a um ding dan jong eilamhil jing u mi khat ahi. Ama hin loi chakah a kingailut ding dan le khat le khat kithokhom jing ding dan jong eiseipeh uve, ati jouvin, Thomas chu akou in, ama hin haosatna, letna le lalna ho jouse sangin jong keima venbit ding le kitahtah a hinkho man ding joh akilhen e. Hitia thusei ja phatchan chun akhut u abeng un, Atamjo chu kipana mitlhi alungdoh tauve. Chun President pan asei ban ajom kit in, tunin Thomas keuseh chunga thilpha kabol nom tapoi. A insung pumpi uva dinga thilpha kabol nom e, atin. Mipi lam chu aven. Emina umlou ham, atin ahile, Emina in jong akhut ahin tumin. Hichun apan, boi, chen, atin, ama jong ti kithing pumpum in step a chun akaltou tan ahi. Chun President Ibrahim in mipi jah dingin asei kit in, tunia pat Emina hin hoilai university henlang, college mun chom chom hijongle, institution jouse a scholarship lhingsel a amu ding, chule alekhasimna a alut ding jouse, notebook, pen, achena, avana ho geija abona, government in kingaito ding ahitai. Gampam a lekha asim jongle, government in kithopi ding, graduate achai chan geija kithopina kipe jing ding ahitai, tin aphongdoh e. Hichun cameraman hon jong Emina chu lim akap jah jah un, Emina jong amit a kon mitlhi lung pumin apa akoijin, kakipah e hepa, tin olchan akipana thu chu aphong e. Apan jong achalpang akiss pe in, boi, ken jong kahin kipahpi e, atipeh e. Chujouvin President Ibrahim in jong, Esther hoiya um ham, tin mipi lang chu aven asei kit in ahile, Esther in jong akhut ahin domsang in ahile, President Ibrahim in, Madam Esther, numei phatah nahi. Najipa aphalam jenga nahil thei a, ahahsa lai hoa jong nahin dinpi thei hi kakipahpi lheh jenge. Tunin Burkina Faso miten nachunga kipah thilpeh kapeh nom uve. Hichu nang mina supermarket lentah khat akihongin, hichu nanga ding ahi. Chule avela nagenthei kit talou hel ding ahije, atin ahile, Esther jong tola abohkhup in, kakipah e sir, tin akap lou jeng tai. Chun Ibrahim in, ahipoi sopi, keijo in nahenga kipah thu kasei ding ahijoi, atin. Hiche nia kipat chun hiche market chu Thomas and Esther tin aminsah tan ahi. Asunga chun nitin ngaichat thil jouse akimsoh keiyin, anatong mi jong atam lheh e. Thomas in abol Mechanic Training Center jong chu agamsung pumpi uva Mechanic Training Center lenpen in ahung umdoh tan, chapang jong tampi ahung um tan ahi. Hiche nilhah chun Thomas le insung mite jong kipah tah in a in thah uva chun ankong asem khom uve. Thomas in ahoulimnan aloipa chunga kipah thu aseiyin, kei keu hilou, kaji kacha chunga nathilpha bol jouse hi itih chan hijongle keiho din suhmil thei hitaponte, tin aphongdoh e. Nikhat President Ibrahim in jong aumna office window a pat pamlang agaldot in, ngailutna dihtah kiti hin mihem hinkho akikhelsah keu hilouvin, thina a konin jong mi apuidoh thei je. Chule katahsa vengbit hi hem le thal jeng ahipon, tha le jung keu jong ahipon, ngailutna dihtah eichan kaloipa jong ahije, tin ama le ama akihoulim e. Hitichun amani golcha thusim ngainom umtah jong chu ahung kichai tai. Hiche thusim a kona ijildoh nom u chu ahile, loipha golpha nei kiti hin eia dia ihinkho kikhelna jong eipe thei in, chule thina a kona hinna lampia jong eipuilut thei e ti jong iseidoh nom uve. Thomas in aloipa Ibrahim chu ahinkho ana huhdoh keu hilouvin, amalam hinkho a jong ana tilkhouvin, aloipa Ibrahim in jong agolpa Thomas chu amalama ahinkho a akivahna thei ding lampi ana semdoh peh kit e. Hichun loicha kah a kingailutnan jong thilpha tampi aboldoh jouve ti avetsah e. Thusim hin ngaiho jouse chungin kipah thu kahin phong e.